Le circuit économique. Qu'est-ce que c'est qu'un circuit économique? Comment on peut le définir? Eh bien, on va définir le circuit économique comme ça. Le circuit économique, on peut dire qu'il s'agit d'un schéma dans lequel on va retrouver les relations entre les agents économiques. Je répète, circuit économique, c'est un schéma, une représentation schématique sous forme de circuit, dans laquelle nous allons trouver toutes les relations entre les agents économiques. La question qui se pose, qu'est-ce que c'est qu'un agent économique? Et qui sont les agents économiques? C'est la première question. Les agents économiques. Eh bien, il y a le chapitre. Le chapitre, les agents économiques ou مشكون. Il y a des qui طلعوا على l'économie ou يحركوا الاقتصاد هما شكون. Ça peut être des individus, des personnes physiques, comme ça peut être un groupe d'individus ou là des personnes morales même. ثاني حاجة غادي نشوفوا اشنو هما les opérations اللي كيديروا هاد les agents économiques. يعني شنو هما les opérations économiques tout simplement اللي كيديروهم هاد les agents économiques. ثالث حاجة غادي نشوفوا في هاد لو شابيتر هو اننا غادي نديسينيو لو schéma ديال le circuit économique. Ensemble, on va dessiner le circuit économique et on va essayer de relier les relations qui existent entre les différents agents économiques. Donc, je répète, le chapitre 3, il y a 3 points que nous allons analyser. Le premier point, c'est les agents économiques. Qui sont ces agents? Le deuxième point, c'est les opérations économiques. Quelles sont les opérations liquidées avec les agents? Et le troisième point, tout simplement, c'est le schéma économique, le schéma du circuit économique qu'on va dessiner ensemble. On commence avec le premier point, les agents économiques. Qui sont les agents économiques? Eh bien, mes champions, on va dire qu'il y en a 6 à peu près. 6 agents économiques. نقول دابا السميات ومن بعد غادي ندويو عليهم ونفسروا كل واحد فيهم اش كاين. أول agent économique غادي نسميوه les ménages. Et on va voir qu'est-ce que c'est que les ménages. واش كنعنيو بلي ménages. Le deuxième agent économique, c'est les entreprises financières. Et on va voir qu'est-ce que cela signifie. Troisièmement, c'est les entreprises non financières. Et on va voir quelle est la différence entre ces deux-là. Quelle est la différence entre une entreprise financière et une entreprise non financière? Le quatrième agent économique, c'est les administrations publiques. On va voir c'est quoi. Le cinquième agent économique, c'est les organisations sans but lucratif. On va voir qu'est-ce que cela signifie. Et en dernier lieu, le reste du monde. Bien, on commence avec le premier agent économique, les ménages. Est-ce que quelqu'un d'entre vous connaît ce que c'est que les ménages? Moi, je vais les ménages. Chama. Les ménages, c'est nous, en général. Les maisons. Très bien. Et on fait quoi? Quel est notre rôle essentiellement? La consommation. Eh bien, c'est ça. Regardez mes champions. Les ménages, c'est un agent économique qui est composé des personnes comme nous, n'est-ce pas? Dont le rôle principal, c'est quoi? La consommation. N'est-ce pas? Est-ce qu'on est des ménages? Eh bien oui, on est des ménages au regard de l'économie. Pourquoi? Parce qu'on consomme. Et مشيتي للحانوت تجي شي حاجه انت راه حركتي ليكونومي انديريكتومون حركتها en tant qu'un agent économique اللي هو شكون؟ les ménages. ولو رول ديالك انت en tant qu'agent économique هو انك كتكونسومي. Et plus que ça. سؤال اخر. Les ménages منين كيجيبوا الفلوس؟ Très bien. Ce sont des salariés, donc ils ramènent l'argent, mais les salaires. Ou là, c'est la retraite. Tu parles de la retraite? Oui, mais la retraite. Non, comme fonctionnaire. Oui, très bien, c'est-à-dire des salaires, mais l'État, salaire public. Voilà, c'est des salariés. Parfois, c'est pas des salariés. Oui, Les entrepreneurs. Les entrepreneurs, est-ce qu'ils ont des salaires? Ben voilà, donc des revenus plus exactement, donc des bénéfices nets. كيفاش غادي نسميوهم بالفرنسي؟ غنسميوهم des dividendes. Les dividendes هو فاش انت كتكون في شي شركه عندك اسهم اسونسيالمون وكتربح من دوك الاسهم الفلوس، نيس با؟ واش هذاك الصالير كيعطيه لك امبلويور لا الشركه تعطيك هذاك الصالير؟ وشي ما دير في بالك فاش كنقول شركه راه الشركه بوحدها وانا بوحدي، نيس با؟ الشركه دخلت الفلوس، واش هادشي كيعني انني دخلت الفلوس؟ لا. خصني نقسموا الفلوس د الشركه كتسنى بارفوا لي زاسوسياسيون هما بعضياتهم واجيو يديروا الحساب كيديروها مره في العام اجي نديروا الحساب تاع داكشي اللي دخلنا هاد العام يعني من فلوس الشركه كنقسموا مع بعضياتنا شحال جانا وكيبقى واحد شويه فين كنرجعوه
الشركه النيت باش عاوتاني يخدموا. يعني لا بارل دو ديفيدوند نيس با، يعني اما لي صالير اما لي ديفيدوند. كاين كاع شي ناس اللي ماشي هما شركاء وما عندهمش دي صالير، ما نسميوهاش صالير، بحال لي بيرسون اللي تيديروا دي بروفيسيون ليبرال، بحال المحامي. المحامي ملي كيدخل الفلوس من الاتعاب لي زونور، كنقولها بالفرونسي لي زونوغير، يعني انا نترافع عليك في هذه القضيه هادي وغادي تعطيني واحد البورسونتاج اون طون كونوغير فلوس، ما نسميوهاش صالير حيت هذاك الكليون ديالو نيس با. والمحامي سي با ان بيزنس مان، سي با ان كوميرسون، سي كنقولها سي مهنه حره، سي اون بروفيسيون ليبرال. المحامي سي با ان كوميرسون، طباب سو ني با ان كوميرسون، ماشي تاجر، مهنه حره. يعني خصك كونكورس مجموعه الحوايج باش ديرها نيس با. و بلوس كو سا راه ما معطيهاش لكل شيء، وبدا واحد تتلعب واحد الدور كبير في لوردر بوبليك نيس با. بحال اخر لو جورناليست مهنه حره، بحال اخر l'architecte, le notaire, très bien, le notaire également, juge public, fonctionnaire. Donc مهن الحره هما هادو، انت حر، انت en fait ما بين وبين، ماشي ديال راسك كومبليتمون وماشي ديال الدوله، ما بين وبين. بغاف ملي كيجيبوا لي ميناج الفلوس بتقول لي صالير، بتقول لي ديفيدوند الا كان هو في شي شركه كياخذ الفلوس ديفيدوند، ولا كياخذ الفلوس ايغالمون من لي زونور اونوغير الا كان اسونسيلمون في مهنه حره تو سامبلومون. ولي جون اللي كياخذوا لارجون ديالهم من الباب. با سي دي بيان مي شامبيون. اول اجون ايكونوميك سميتو يتسمى ميناج، تفكر ليا كونسوماسيون، تفكر ليا ملي جابوا الفلوس من لي سالير، لي بريم ايغالمون يقدروا يجيوهم دي بريم مره دونك هادو كيعتبروا دي بريم. ومن ايغالمون قلنا من لي ديفيدوند. واحد البلان اخر على لي ميناج، واحد يدير واحده اخرى في اطار لا كونسوماسيون. فاش كنقول لا كونسوماسيون دير في بالك لحد الان ان كاينين جوج لي تيب لي كونسوماسيون. كاين واحد لا كونسوماسيون كنسميوها لا كونسوماسيون فينال، وكاين واحد لا كونسوماسيون كنسميوها لا كونسوماسيون انترميديير. اش هو الفرق ما بين لا كونسوماسيون فينال ولا كونسوماسيون انترميديير؟ دابا الا مشيت انا للسوبر مارشي وشريت شي قرعه الماء وشربت القرعه الماء، صافي جو ديتروي لو برودوي نيس با كونسوميتو، et c'est une consommation finale, صافي. consommation intermédiaire par exemple مشيت شريت je dis n'importe quoi، مشيت شريت la farine n'est-ce pas, je l'ai consommé pour produire le pain. Et là c'est pas une consommation finale, c'est une consommation intermédiaire. شريت la farine consommée وصابت اش le pain n'est-ce pas, c'est-à-dire que j'ai détruit le bien au cours d'un processus de production. C'est une consommation intermédiaire. La consommation finale, tu détruis le bien d'une manière finale pour ne pas produire un autre bien, mais tu le détruis d'une manière finale. Elle dit que tu as une consommation finale. Est-ce que c'est clair, mes champions? Je répète. Dans la consommation finale, il y a lorsque tu détruis le bien finalement. Par exemple, je l'ai consommé, c'est une consommation finale, n'est-ce pas? Par exemple, je ne sais pas, un bien, mais c'est moi qui va le consommer d'une manière finale. Ben ici, c'est une consommation finale. شريت طبله واجده مصاوبه مقاده شريتها حطيتها كوم ديكور، سي اون كونسوماسيون فينال. مي باغ اكزومبل مشيت شريت الحديد، شريت الخشب، شريت النحاس باش نصاوب طبله، كونسوماسيون انترميديير، حيت كونسوميت داك الحديد وداك الشيء ولكن باش تصاوب بيض طبله نيس با. دونك هادي لا ديفيرونس ما بين لا كونسوماسيون فينال et la consommation intermédiaire. نشوفوا دابا لو دوزيام اجون ايكونوميك، les entreprises financières ونقارنوهم مع les entreprises non financières. هذا أول حاجة. بزاف لي زيتيديون فاش كيسموا entreprise financière و entreprise non financière لاش كيمشي لهم عقلهم؟ Les institutions. Bien, هادو لي زيتيديون مزيانين، سي با لا ماجوريتي دي زيتيديون، لا ماجوريتي دي زيتيديون ماشي كيقراو فينونسيير، سورتو اللي ماشي ايكونوميست. اش كيتصحاب ليه؟ كيتصحاب ليه واش فينونسيير هما دي زونتربريز اللي غيربحوا الفلوس، و نون فينونسيير هما دي زونتربريز اللي ما غاديش يربحوا الفلوس. الوغ سا n'a aucune relation avec ça. En économie et dans ce module, dès que tu entends le mot financière, entreprise financière, comme il y a tout d'abord les banques, le banque, elle fait des opérations financières. بحال هكا اش كدير؟ كتاجر فاش البنكه؟ كتاجر في الفلوس نيس با، بحال كتبيع وتشري في الفلوس. والبنكه تتعاون الاقتصاد بواحد الحوايج مهمين بزاف. باش كتعطينا البنكه لي كريدي، فاش كتعطينا لي كريدي كتنمي الاقتصاد.
انا محتاج الفلوس خصني ندير مشروع تجيني كريدي كنمشي كندير مشروع كنمي الاقتصاد تخدموا معايا ناس كنخلصهم لي صالير نسبا كنخلص ضرائب وكنرجع ليها الكريدي اون بليس مع باش اون بليس دي زانتيري ترجع لها الكريدي بليس الفوائد نتاع داكشي اللي هي سلفاتني. يعني هنا البنكه كتحرك ليكونومي elle fait des opérations كنعتبروهم فينونسيير. كاين البنكه كنا اجوتيو également les assurances يعني تسمى فينونسيير اونتربريز فينونسيير تفكر ليها جوج الحوايج لي بانك و لي زاسيورونس. لي زاسيورونس شنو الهدف ديال لي زاسيورونس؟ فوالا ouais. Oui, après le terme qu'on va utiliser, le meilleur terme qu'on va utiliser, c'est le La couche sociale. Le terme que nous allons juger les radicaux le plus juste, c'est le suivant. Les risques. L'assurance. Ah voilà, il va gérer plus les risques, n'est-ce pas? En fait, c'est un risque individuel. Le risque individuel, on va le transformer en un risque collectif. Je dis n'importe quoi. Imaginez avec moi, j'ai peur que je suis le matériel, par exemple, ou j'ai peur n'est-ce pas? Je sais pas, puisque là, يعني كنمشي عند لاسيورونس تنقول لهم هاك واحد الفلوس كل شهر n'est-ce pas ونهار